Tin tye i cabit, amito anyut talenta ma Rubanga omina, ago rigirigi, mito ago wer par mo acel. Ne kite kinyono kwede tyen, dok onen tyena kong. Ka itye goyo rigirigi kuman ni nyono tidi kite. Aya, dok iyabo i cawa-ni. Man aye kit rigirigi ma mito ago wek onong ka mitte. Kit obucito kwede i wang cawa mo kuman, wek ayab poko dong. Man aye talent ma mega ma mito ni agoniwu pi nino matini. En eno ageno atyeko ko ducu weng kore ki kore pi in ma imara. Talent mukene ma Rubanga omina eno.